to bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata to bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi arahaṃ, to bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata to bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro to bhagavā itipi sammāsambuddho, to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata to bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, to bhagavā itipi sugato, sugato vata to bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro to bhagavā itipi sugato, to bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata to bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro to bhagavā itipi lokavidū, to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata to bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata to bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, to bhagavā itipi buddho, buddho vata to bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi buddho, to bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata to bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro to bhagavā itipi bhagavā, to bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata to bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro to bhagavā itipi lokavidū, to bhagavā itipi sugato, sugato vata to bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro to bhagavā itipi sugato, to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata to bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata to bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata to bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, to bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata to bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro to bhagavā itipi sammāsambuddho, to bhagavā itipi buddho, buddho vata to bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi buddho, to bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata to bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi arahaṃ, to bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata to bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro to bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ယုတ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သိကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်တော်ရစေရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ပုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သကြားဗြဟ္မာ၊ အသုရာယမ၊ နဂါးဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝေနေများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ tirasā namāmi. Satthamo sirapākāro, so ဘဂဝါ itipi anuttaro purisadammasārathi. So ဘဂဝါ itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so ဘဂဝါ။ Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo sirapākāro, so ဘဂဝါ itipi vijjācaraṇasampanno. So ဘဂဝါ itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so ဘဂဝါ။ Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro, so ဘဂဝါ itipi satthā devamanussānaṃ. So ဘဂဝါ itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so ဘဂဝါ။ Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro, so ဘဂဝါ itipi sammāsambuddho. So ဘဂဝါ itipi buddho, buddho vata so ဘဂဝါ။ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro, so ဘဂဝါ itipi buddho. So ဘဂဝါ itipi arahaṃ, arahaṃ vata so ဘဂဝါ။ Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro, so ဘဂဝါ itipi arahaṃ. So ဘဂဝါ itipi bhagavā, bhagavā vata so ဘဂဝါ။ Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo sirapākāro, so ဘဂဝါ itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်းချာကို ရွတ်ဖတ်တော်ရဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရားဗြဟ္မာ၊ အသုရာယမ၊ နဂါးကလုန်ကုမ္မံရခိုင်ဝိဇ္ဇာဇော်ကြီး တပတိမစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာသတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှအမျှအမျှ ပေးဝေပါကုန်မျှ ယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကိုအမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo sirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo sirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo sirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo sirapākāro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vaдаto bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Namo sirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo sirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo sirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo sirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်တော်ရစေရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်၌ တောင်စောင့်၌ မြို့စောင့်၌ ရွာစောင့်၌ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂန္တဆိုး၊ မြေစောင့်၌ ရေစောင့်၌ သာသနာတော်စောင့်၌ သမုဒ္ဒရာစောင့်၌ ဝလာဟက၌ ပစ္စုန်၌ စတုလောကပါလ၌ သကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မန်း ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီမှ စပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှ ယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo sirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo sirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ တိရသာ နမာမိ။ ဆဋ္ဌမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ တိရသာ နမာမိ။ သတ္တမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဗုဒ္ဓံ တိရသာ နမာမိ။ အဋ္ဌမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ ဘဂဝါ ဝတ သော ဘဂဝါ ဘဂဝန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဘဂဝန္တံ တိရသာ နမာမိ။ နဝမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဒု လောကဝိဒု ဝတ သော ဘဂဝါ လောကဝိဒုံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ လောကဝိဒုံ တိရသာ နမာမိ။ ပဉ္စမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဒု သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သုဂတံ တိရသာ နမာမိ။ စတုဋ္ဌော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ တိရသာ နမာမိ။ ဆဋ္ဌမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝတ သော ဘဂဝါ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ တိရသာ နမာမိ။ တတိယော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ တိရသာ နမာမိ။ သတ္တမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ တိရသာ နမာမိ။ ဒုတိယော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဗုဒ္ဓံ တိရသာ နမာမိ။ အဋ္ဌမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အရဟန္တံ တိရသာ နမာမိ။ ပထမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ ဘဂဝါ ဝတ သော ဘဂဝါ ဘဂဝန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဘဂဝန္တံ တိရသာ နမာမိ။ နဝမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရားဗြဟ္မာ၊ အသုရာယမ၊ နဂါးဂဠုန်၊ ဂုံမန်၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာသတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှအမျှအမျှ ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကိုအမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အရဟန္တံ တိရသာ နမာမိ။ ပထမော ဝစိရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapakkharoto bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapakkharoto bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapakkharoto bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū. Lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapakkharoto bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapakkharoto bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. Satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapakkharoto bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho. Buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapakkharoto bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā. Bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapakkharoto bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū. Lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapakkharoto bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapakkharoto bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapakkharoto bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapakkharoto bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. Satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapakkharoto bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho. Sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapakkharoto bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho. Buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapakkharoto bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ. Arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapakkharoto bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā. Bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapakkharoto bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်တော်ရဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ pessonā catulokapālanā စကြာ ဗြဟ္မာအသုရာ ယမ နဂါးဂဠုန် ကုန်းဘောင် ရခိုင် ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပသီမှ စပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝေနေများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှ ယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အရဟန္တံ တိရဆာ နမာမိ။ ပထမော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ တိရဆာ နမာမိ။ ဒုတိယော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝတ သော ဘဂဝါ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ တိရဆာ နမာမိ။ တတိယော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သုဂတံ တိရဆာ နမာမိ။ စတုတ္ထော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဒု လောကဝိဒု ဝတ သော ဘဂဝါ လောကဝိဒုံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ လောကဝိဒုံ တိရဆာ နမာမိ။ ပဉ္စမော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဒု သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ တိရဆာ နမာမိ။ ဆဋ္ဌမော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ တိရဆာ နမာမိ။ သတ္တမော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဗုဒ္ဓံ တိရဆာ နမာမိ။ အဋ္ဌမော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ ဘဂဝါ ဝတ သော ဘဂဝါ ဘဂဝန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဘဂဝန္တံ တိရဆာ နမာမိ။ နဝမော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဘဂဝါ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဒု လောကဝိဒု ဝတ သော ဘဂဝါ လောကဝိဒုံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ လောကဝိဒုံ တိရဆာ နမာမိ။ ပဉ္စမော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဒု သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သုဂတံ တိရဆာ နမာမိ။ စတုတ္ထော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ တိရဆာ နမာမိ။ ဆဋ္ဌမော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထီ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော ဝတ သော ဘဂဝါ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ တိရဆာ နမာမိ။ တတိယော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ တိရဆာ နမာမိ။ သတ္တမော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ တိရဆာ နမာမိ။ ဒုတိယော ဝဇီရပကာရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဗုဒ္ဓံ တိရဆာ နမာမိ။ အဋ္ဌမော ဝဇီရပကာရော သ Bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်းချာကို ရွတ်ဖတ်တော်ရဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောဆောင်န တောင်ဆောင်န မြို့ဆောင်န ရွာဆောင်န ရုပ်ကစိုး ဘုံမစိုး အာကာသစိုး မြေဆောင်န ရေဆောင်န သာသနာတော်ဆောင်န သမုဒ္ဒရာဆောင်န ဝလာဟကန ပစ္စုန စတုလောကပါလန သကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မံ ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီမှ စပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လီကုန်သော ဝေနေများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်တော်ရစေရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ စကြာ၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မဏ်၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လီကုန်သော ဝေနေများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှ ယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo Vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho Vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo Vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo Vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. Satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo Vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho. Sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo Vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho. Buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo Vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ. Arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo Vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā. Bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo Vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်တရဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တရား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ တပသီမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။